Selamun aleyküm. Çok yakında yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Peygamberimizi tanıyorum. Bu seride Peygamber Efendimiz'i, onun güzel sünnetlerini öğrenerek daha yakından tanıyacağız. Birlikte tam 20 güzel sünnet öğreneceğiz. Selam vermeyi, güler yüzlü olmayı, güzel konuşmayı, sofrada edepli davranmayı ve daha birçok güzel sünneti birlikte öğreneceğiz. Ben Arda. Bu güzel yolculukta ben de sizinle olacağım. Ben de Asya. Arda ile birlikte her bölümde yeni bir sünnet öğreneceğiz. Serimiz her cuma saat 19'da yayınlanacak. İlk bölümümüz 8 Mayıs Cuma günü başlıyor. Peygamberimizi tanıyorum serisinde görüşmek üzere. Her cuma saat 19'da bekliyoruz. Allah'a Allah'a emanet emanet olun.